Nyob zoo yom, tij laug Ceeb yom, nyob zoo na. Hnub no kuv yuav coj nej los ntsib kuv tij laug Lis Ceeb, nws los teb chaws Amelikas los yom. Nws kuj yog ib tug kws tshuaj twb kho neeg mob nyob rau teb chaws Amelikas tau 20 tawm lub xyoo no los lawm. Ces tij laug Lis Ceeb kuj los koom tes kuj los pom tus tshuaj Serenity no kuj yog ib tug tshuaj tias kho tau cov neeg mob los zoo lawm ntau yam, muaj ob yam peb yam mob thiab yom. Ces hnub no nej xav paub na yom, nej cov nyob rau teb chaws tim teb chaws Amelikas los sis teb chaws Nplog nej pom tus tshuaj nej tsis nej txais yom. Ces tij laug Lis Ceeb nws kuj twb yog ib tug nws twb kho kho los lawm. Hnub no kuv yuav kom tij laug Lis Ceeb los qhia qhov tseeb rau nej tias tij laug Lis Ceeb muab cov tshuaj no mus kho tus kab mob zoo li cas rau li cas cov neeg zoo los na yom. Ces hnub no kuv yuav thov kom tij Lis Ceeb los qhia qhov tseeb rau nej tias yog nej muaj mob nej txhob siab deb yom, twb muaj tij Lis Ceeb ne yom, tij Lis Ceeb twb yog tus neeg nws twb kho nws twb muab cov tshuaj no los kho ib co mob thiab li no nej yuav tsum ntseeg siab thiab nej yuav tsum los mloog qhov tseeb rau tij Lis Ceeb yom. Tij Lis Ceeb, kuv yuav thov kom koj los qhia txog tus kab mob rau qhov tias muaj coob coob leej lawv mob raum tuag na yom, mob raum tuag, mob cancer tsev rau cancer rau siab los mob ko taw vwm no lawv tsis nej txais lawv tias tus tshuaj no ntshe tsis zoo li ces koj los muab tus tshuaj no mus pab rau cov niam txiv kwv tij neej tsa nyob rau sab teb chaws Amelikas ne nws zoo li cas rau li cas, kuv thov kom koj hais lawv dab yam rau no thiab yom. Zoo siab ntau rau koj kwv thiab. Hnub no kuv kuj los txog rau Vias Cas no, ces muaj nej cov hluas coob coob nej kuj xav paub txog tej dej tej tshuaj tseem ceeb, txog rau txoj kev muaj mob muaj nkeeg no los mas. Ces kuv yuav qhia rau nej cov niam txiv tsev nyob teb chaws Nplog, Thaib los Nyab Laj los mus rau teb chaws Amelikas. Ces cov nyob Amelikas mas lawv yeej paub kuv lawm, ho cov nyob Nplog thiab Nyab Laj thiab Thaib no ces ib co pom los kev hu xov tooj mus sib tham no yeej nyuaj yom. Ho ces tus hluas thiab lawv cov hluas lawv kuj xav paub txog tias cov tshuaj no zoo npaum li cas, yog kuv qhia rau nej cov niam cov txiv. Lub company Happy MPM no mas lawv tsim nyob rau teb chaws Thaib, xyoo no twb yog xyoo 20 lawm, lawv twb tsim tau 20 lub xyoo no lawm. Ces tsaib no na, thaum loj vaj hnub 5 hlis 6 hli ntuj ntawd ces kuv kuj los mus research thiab tshawb fawb txog cov tshuaj no. Ces kuv kuj pom tias lawv cov tshuaj nyob ntawm lub Happy MPM no mas cov zoo tag kis mas yog cov kho raum, lub raum tuag, raum tsis muaj zog, lub raum muaj mob es muaj phab nyaj no mas, thiab lub raum yuav tuag tsis tuag, kuj pab mus rau cov lwm ntshav lawm thiab no na. Ces dhau qhov ntawd no ces nws pab heev mus rau lus Meskas peb tias cancer yom, ho lus Nplog ces lawv tias no loj mab leej yom, thiab mob tes taw vwm cov ua pob ua qis qaib tej no na. Ces cov tshuaj no nws kuj zoo heev mus rau cov no tab sis kuv yuav piav txog lub raum ua ntej. Ces lub raum no mas kuv hais rau nej cov hluas thiab cov niam cov txiv, tsis hais tus twg yog leej twg muaj teeb meem hais tias lub raum tsis muaj zog, doctor yuav muab lim ntshav lawm na. Es doctor tias tshuav li 5%, 10%, 20% los tshuav li 30% los yog tias nws lub raum tsis muaj zog lawm, 20 30% tej ntawd lawm tsam ntev mus yuav raug lim ntshav thiab na. Ces cov tshuaj li nej pom no yog ib co tshuaj zoo heev li na. Ces li kuv hais xwb, kuv hais li cov tshuaj pab tau xwb os, rau qhov lub npaum li xav no nws tsis yog peb Hmoob lub, nws yog mab yog Suav lub xwb. Ces cov tshuaj twg zoo ces peb yuav tau qhuas thiab yuav tau siv thiab, ho cov tsis zoo los peb muab tso pov tseg. Ces lub company Happy MPM no mas cov tshuaj kho raum no ces yog cov tias lub raum tsis muaj zog, yuav lim ntshav tshuav li 10 tawm percent, 20 tawm percent no ces kuv ntseeg tias 10 leej noj no ces yeej zoo yim leej cuaj leeg li na. Ces yog tias 10 leej noj no ces yeej zoo yim leej cuaj leeg no ces qhov no yog ib qho zoo kawg nkaus li lawm. Ces dhau ntawd cov li lim ntshav lawm, cov li lim ntshav no mas nws zoo tsawg lawm rau qhov tias twb muab koj lim ntshav lawm thiab. No ces kuv muab lo lus no faj tag nrho rau peb tsoom Hmoob tsis hais nyob qhov twg. Tam sim no yog tiam 21 tiam vam vam meej, zaub mov, dej haus, los yog khoom noj khoom haus, koj nyob rau tej vaj tej tsev no los muaj cua kub cua txias, luag tu siv tej chemical los mus xwb na. Ces tam sim no cov doctor vam vam meej thiab doctor lawv muaj kev txawj ntse tshawb fawb no ces luag yeej tias ntawm peb 10 leej neeg no na, ces yim leej cuaj leeg lub raum yeej tsis muaj zog tas na, tab sis nws tsis yog muaj mob xwb. Ces yog peb tsis paub ces peb tsis nrhiav tshuaj los noj ces ntev mus ces peb lub raum tsis muaj zog tsis muaj zog ces thaum peb lub raum mob ces peb cia li mob raum lawm. Ces tiag tiag mas yus yuav tsum paub yus noj tshuaj ua ntej pab yus lub raum ua ntej yus tsis tau muaj mob. Qhov no ces kuv hais txog ntawm lub raum thiab cov tshuaj Selective no nws los mus pab rau qhov no heev na. Dhau ntawd ces cov mob looj qog na, peb tias qog noj ntshav, Es mob cancer los yog looj mob lees no mas nws tsis yog mob rau koj daim siab xwb os, mob rau lub tsev me nyuam, mob rau tej me mis, mob rau tej pob ntseg, xub maj mas mob pob ntseg, mob caj pas, mob me mis, los rau lub tsev me nyuam, los rau daim siab, los rau koj tej nraub qaum, tej plab hlaub tej ntawd los nyob ntawm lub qog ntawd nws yuav kawm. Es cov tshuaj no kuj zoo kawg nkaus li thiab. Los mus rau cov no yeej zoo coob kawg nkaus li thiab. Tab sis tseem ceeb tshaj plaws mas daim siab na, es daim siab muaj qho los daim siab tsis zoo. Nrog npe daim siab tsis zoo mas kuv qhia rau nej cov hluas thiab cov niam cov txiv, xub maj cov nyob teb chaws Thaib, teb chaws Nplog, teb chaws Nyab Laj no ces los mus teb chaws Suav no ces nej tsis tshua noj nqaij yom, rau qhov teb chaws no ib nyuag txom nyem ces cov txom nyem ces lawv noj tsis tshua tau nqaij. Ho nyob rau tim peb mas tus muaj tus txom nyem no yeej noj tau nqaij ib yam. Ces thaum koj noj cov nqaij no ntau ces thiab noj cov roj ntau koj daim siab tsis tshua nyiam, ces ua daim siab tsis muaj zog ces cov neeg mob siab kaj daj na, ces peb cov neeg Asia no ces doctor yeej tias 70 percent peb yeej muaj siab tus hab qhov thaij npis na, tus kab siab daj ntawd tas li os. Tab sis yog nws tsis muaj mob ces nws tsis ua cas li thiab, tab sis hnub twg nws muaj mob no ces kho nyuaj. Ces cov tshuaj no nws pab rau daim siab, peb tias hab qhov thaij npis los yog tias cancer los, los yog cov qog noj ntshav no nws kuj pab kawg nkaus li thiab. Kuv muab tso percent tias 10 leej no mas nws yeej zoo li rau xya leej no mas na. Tab sis txhob cia mob loj loj, tseem pib mob los yog tias yus paub tias tsis zoo ces noj lawm. Ho dhau li ntawd ces cov mob tes vwm taw na, mas yog cov tias ua qe qaib na, es su pob ntsuj qees no ces cov no los yeej zoo kawg nkaus li, ho yeej zoo kawg nkaus li thiab ces lawv lub npaum li xav tshuaj no mas nej cov hluas ces nej kuj mus khiav khiav nrog lawv tab sis nej tsis kawm mus rau lab kav maum ces thaum nej pom cov dej cov tshuaj los nej kuj paub los paub tsis tshua tas ces kuv muab qhia rau cov niam cov txiv tias nws tsis yog tias Thaib ua xwb na, cov tshuaj no ua los ntawm cov doctor Amelikas na, tshuaj doctor Yiv Pooj los doctor Suav los, tej neeg Askiv los vam vam meej no ces lawv los mus sib pab xum ua cov tshuaj no ua ke no ces lawv lub company lawv thiaj qhib tau 20 xyoo nyob rau Kuv Thej yog ib lub company nej thiaj mus pom ne, loj heev thiab lawv muaj txog 13 thiab, ces yeej yog ib lub company zoo kawg nkaus li. Hais txog tsim cov tshuaj ntsuab xwb, cov peb yam kuv tham no mas yog peb yam zoo zoo tag siab nrho li. Ces leej twg muaj mob muaj nkeeg xav tau cov dej cov tshuaj no, nej nco ntsoov hu rau cov hluas. Tab sis nej cov nyob tim no ces nej hu xov tooj ces yim kim, ces nej pheej tham Facebook xwb ces muaj ntsis tu ces kuv nej nam no rau koj kwv thiab cov niam cov txiv lawv pom koj ua kwv no, ces thaum twg koj tham txog cov dej cov tshuaj no los kom nej cov niam nyob tom, cov txiv nyob tom vaj tom tsev, nej ho, nej cais rau lawv cov hluas no thiab rau qhov tsis yog lawv lam muab coj los muag rau nej nws yeej zoo zoo. Tab sis dej tshuaj no mas kuv xav faj ib lo lus rau koj kwv los tag nrho cov niam cov txiv nyob tom vaj tom tsev, nyias muaj nyias roj nyias ntshav thiab os. Nws tsis yog guarantee 100 percent los ces tej tus noj kuj ntxim tej tus noj kuj tsis ntxim ces nyob zoo li cov kho raum no kuv pom tias 10 leej no ces nws zoo li yim leej cuaj leej, yim leej cuaj leej no ces yeej zoo heev lawm. Cov mob looj mob lees no 10 leej no es nws tsis tau mob loj na ces nws yeej zoo rau xya leej no ces yuav tsum tias cov tshuaj zoo lawm. Cov mob tes vwm ua qe qaib ntsuj qees no na, 10 leej noj no nws yeej zoo xya yim leej no ces yuav tsum tias yeej yog cov tshuaj zoo lawm. Rau qhov cov tshuaj tsis zoo mas tej zaum 10 leej noj no twb tsis tau muaj txog ib tug los ob tug zoo na. Es kuv muab nej nam li no xwb, nyias muaj nyias roj nyias ntshav, nej cov niam cov txiv leej twg ho tsis muaj mob los tsis ua cas, muaj mob no los hu rau cov hluas no yuav cov tshuaj no coj mus noj seb puas pab nej. Tim kuv hais ib los rau qhov tias muaj cov kwv tij neej tsa coob leej nyob rau teb chaws Amelikas na yom, tab sis lawv hais tias lawv xum mus noj tus tshuaj nram doctor nram nais maum lawv kho lawv qhov ko taw vwm no na yom, ces lawv ntshai ntshai tias lawv noj tus tshuaj no yog ib tug tshuaj mus lom lawv los yog ua cas li qhov lawv tsis ntseeg siab ces qhov no tshaj plaws yom, ces koj twb coj mus kho kho na yom, ces koj twb coj mus kho zoo zoo coob leej lawm ces cov tshuaj no mas kuv txiav koj kwv lus, nws yog tshuaj ntsuab xwb, nws tseem noj tshuaj mas nej cov niam cov txiv nug tias ua ntawd tshuaj ntsuab pom allergy pom phim pom pheb yom, tej roj tsuag coj los rhaub haus pom phim pom pheb no kuv teb rau nej tias phiv tag li na, tsis yog tsis phiv thiab. Rau qhov tej zaum koj mus rhaub tej cov tshuaj tsis haum ces koj haus ces koj xeev siab ntuav, thiab tshuaj no mas lawv muab ntawm tej nroj tsuag los mus ua xwb na. Ces ua li kuv nej tsis paub nej mus muab kuab tais nuv coj los rhaub haus nej tuag lawm. Es no thiaj yog nroj tsuag thiab xwb na, ces nws yeej pheb thiab tab sis cov tshuaj ntsuab no mas yog nws tseem pheb los nws tsis ua phab nyaj loj loj rau koj na. Ces nws kuj tsis ntshai, ho cov tshuaj luam ne ces lawv siv chemical los mus ua ces thaum koj noj txhaum ces ua rau yus tuag tau, ua rau yus muaj mob loj loj. No ces hais xav paub ntawm cov nej mus noj noj tshuaj tom hoo maum na, kuv nyob teb chaws Amelikas ces kuv yeej hais meej meej rau nej, Nws yeej tsis yog yuav ua rau yus tuag tau thiab, tab sis cov tshuaj tod nws kuj tsis tshua zoo noj thiab no na. Ces noj ntev mus ces tsam tua yus tej raum, tej plawv, tej siab, tej ntsws, ho cov ntawm lub company Happy MPN no ua ces muaj tshuaj ntsuab los ua xwb na. Ces nws noj tseem tsis haum koj tsis zoo koj los nws tsis muaj cov xas khe mis los tua kom yus tej raum, tej plawv, tej siab, tej ntsws tuag mus tau. Ib qho qhov nws ntawd thiab qhov thib ob na, kuv faj lo lus no rau peb tsev neeg Hmoob thoob plaws qhov txhia chaw, es nej pom thiab nej hnov, coj ntsoov mob taw lus txhob xav tshuaj li na. Xav tshuaj mas yog tias lub plawv tsis muaj zog na, ces cov tshuaj tsis muaj zog. Ces nej thiaj hnov tias yog mob taw vwm los tes vwm, lawv xav ib khoob tshuaj peb plaub nas this yuav tuag na. Mob tes vwm taw vwm ces yog nej hnov kuv lo lus no ces nej khaws kuv cov lus no mus ua tshuaj li. Mob ces muaj tshuaj ces noj xwb, yog tsis noj ces nrhiav tshuaj los khwv vau, los yog muab zaws es nkaug koob es kom cov ntshav tuag tawm es kom dim pa xwb. Ho xav tshuaj ces kuv yeej tsis pub nej ib tug xav li no mas, yog kuv tus kheej xwb os. Kuv tsis paub lwm tus doctor lwm tus kws tshuaj, yog kuv es kuv tsis pub nej xav li. Rau qhov yog tias tus neeg xum xum npus roj ntsha zoo zoo ces tsis ua cas, tej tus lub plawv tsis muaj zog ces thaum xav kiag cov tshuaj muaj zog rau na, ces los mus npu ces lub plawv nres kiag ces tuag kiag. Es faj lo lus no xwb. Ntawd zoo siab ntau, tij Lis Ceeb kuj yog ib tug los rub cov tshuaj no kho li yam peb yam kab mob wb tham los no rau teb chaws Amelikas na yom. Nej cov nyob tim nej txawm tias nej tsis ntseeg siab nej nrog tij laug Lis Ceeb tham kiag thiab, tsis hais nyob teb chaws Nplog, teb chaws Nyab Laj, teb chaws Suav, teb chaws Amelikas na yom. Ces nej tso siab tau thiab rau qhov nws kuj yog ib tug kws tshuaj twb muab tshuaj tau ntau lub xyoo lawm ces nws twb muab tus no los kho pom tau tias cov niam txiv kwv tij neej tsa leej twg mob yog qhib siab, yog koj qhib siab kho koj tus kheej ces tseem zoo xwb yom. Tiam sis peb muaj tus tshuaj zoo lawm tiam sis koj tsis qhib siab kho koj tus kheej ces nws kuj tsis muaj hnub yuav zoo los. Yog ntawd zoo siab ntau, tij laug Lis Ceeb, zoo siab ntau.